Tassa, tassuuna uppernarsisinnaavarput qanoq atatigisimagaluartoq. Kisianni nersortariaqarpoq tassanili imminut ajugaaffigisimammat. Tassa taama perlisinermi kingornatigut ilinniarluni suliani tunniusimaffigilluarlugu akisussaaffinillu nakkutigilluarlugu sulininni ingerlassimammagu. Tamatuma tamannalu aamma kingusinnaarusukkut eqqaasinnaajumaarparput. Tamaatilerummat takutitassaat. Uuma nunarsuaq. Tassa kisimi nassatarput kufferti illerfissuillu marluk. Ila taamani nuanneq. Taama oqartarput imaallaat anersaakkut nutaannguallattarpunga.